thok naath loc thiecni ti̱ti̱. Tha̱a̱ŋ guäthni mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r pi lat tëë la thiec kɛ ti go̱o̱r raan dee rɛ ŋa̱c. Ba ji̱ jiök ɛn ɣöö cual ciötdu di, cual ciötdu di, ciötdu cual ëë di. Deri ciöt deri gɔ̱a̱r gua̱a̱th mɔ. Ti kɛ run di, kiɛ ti kɛ run da̱ŋ di, run ku kɛ di, ti kɛ run di. Ɛ ji̱n wut kiɛ ciek, nɛm la imɛ la thiec kɛ jɛ, ɛ ji̱n wut kiɛ ciek. Bia ji̱ jiök gender, gender lot ni wut kiɛ ciek, kiɛ dee kɔ lar ni ɛ ji̱n ŋuɔ̱t kiɛ tuut, inɔnɔ mi go̱r kɔn, lo mi gɛr kɔn dee kɔn gɛr bɔ nɔnɔ. Dee kɔn lɛli tuut, tuut kiɛ ŋuɔ̱t, nɔ. Ŋuɔ̱t, aywa. Ŋuɔ̱t. So dɔ̱ŋ deri loc, ɛ ji̱n tuut kiɛ ŋuɔ̱t. Thiecɛ dɔ̱diɛn, dap ji̱ kɛ ruɔ̱ndi. Dap ji̱ kɛ ruɔ̱ndi, kiɛ dap kɛ ji̱, dap kɛ ji̱ kɛ ruɔ̱ndi, deri loc. Ruɔ̱ndan a dap kɛ ji̱, mi ŋi̱cɛ jɛ, nɔnɔ. A very important question ɛmɛ. Dap ji̱ wec ŋu? Wecɛ dan dap ji̱ thi̱n, mi ŋi̱cɛ jɛ, bi lar bä wecɛ dan dap ji̱ thi̱n. Ko̱ mi ca ji̱ thiec in thi̱n kä kɛn wecdu kɛn ilar bä, go̱r jɛn ɔ bi wecɛ dap ji̱ thi̱n bi ŋa̱c. Ti kä bok di, ti kä bok di, la dul gɔ̱r mi naan in gua̱th in ci thuɔ̱k thi̱n kiɛ class ci thuɔ̱k thi̱n, ci thuɔ̱k kä grade 12, ci thuɔ̱k kä grade 10, ti kɛ degree, ti kɛ diploma, ti kɛ PhD, ti kɛ certificate, bok di mi ci thuɔ̱k thi̱n ɔ, yɛ i̱ thiec ni ɔ ti kä bok di. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱th ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ thok naath, mi ca ji̱ jiök ɛn ɣöö cual ciötdu di, jiök ni ji̱, what is your name? What is your name? Bi ciöt bi cu mentioned. Ti kɛ run di, how old are you? Ti kɛ run di, you know. Ba nyɔk thiec ɛn ɣöö your gender. What is your gender? You know, gender ɛ ji̱n ŋuɔ̱t kiɛ ji̱n tuut, female or male. Ala tuut ɛ male, ŋuɔ̱t ɛ female. Bi loc kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di loc kɛ jɛ, depending kä mindan ci guic gua̱a̱th ɛmɛ. You know, dap kɛ ji̱ kɛ ruɔ̱ndi. Dee jiök ɛn ɣöö dap ji̱ kɛ ruɔ̱ndi, dap ji̱ wec ŋu, ti kä bok di, ti diaal a ti deri ka loc ji̱, kɛ ɣöö kä thok Nuäär gɔw kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ŋa̱c. Ci tɛm dɔ̱ŋ ca ji̱ thiec ɛn ɣöö cual ciötdu di dɔ̱ŋ deri ɛ gɔ̱r, canɛ mi lar cualɛ Tut. Okay. Yɛ lar Tut Gatluak. Okay, like that. Mi dɔ̱ŋ ɛ ram mi, you know, go̱o̱r dɔ̱ŋ dee gɔ̱r nɔnɔ. Ti kɛ run di, dee lar ɔ dɔ̱ŋ run ti 35, dee lar nɔnɔ. Mɛn diɛn gua̱th mɛni, ji̱n tuut kiɛ ŋuɔ̱t dee lar tuut, tuut. Okay, kɛ mi ji̱n tuut bi lar tuut, mi ji̱n ŋuɔ̱t bi lar ŋuɔ̱t. Dap kɛ ji̱ kɛ ruɔ̱ndi. Let's say, dɔ̱ŋ dee cu lar ɣöö di, let me simply write anything like 1990, cap. Let me write it like that. Nɔnɔ, kɛ bɛ ji̱ kulɛ luäk kɛ ta̱a̱dan di duɔ̱ɔ̱r di thiäŋ kɛ jɛ. Dap ji̱ wec ŋu, amɛ lɛl rol naath, you know, kiɛ rol Nuääri. Gua̱a̱thdan dap ji̱ thi̱n. Then ti kä bok di, you know, bi bokdan ti thi̱n di la dɔ̱ŋ di lar nɔ, you know, diploma, mi gɔ̱ri diploma, kiɛ ni bok ci thuɔ̱k thi̱n ɔ, bi gui̱c ji̱n ɣöö dee gɔaa kä ji̱, nɔmɔ derɛ ji̱ luäk. Mɛn di̱i̱t ɛn go̱o̱rɛ lɔ̱ŋ ɣöö ji̱n bi thok Nuääri bi ɛ kuɛn, dee thok Nuääri deri ɛ kuɛn, mi ci kuɛn ci ŋa̱c cɛ thuɔ̱k ti diaal deri kɛ cua go̱o̱rɛ deri kɛ ŋa̱c, ɛn bia te mal.